Beauty. Dito si Beauty. Si Orange Boy. Asan si Puti at saka si Mami Cutie? Dalawa lang nandito. Tago na siguro yung dalawa. Si Puti at saka si Cutie. Tumigil na yung ulan. Yan, dala ko na yung pagkain nila. Beauty. Orange Boy. Break time na si Dada. Asan sila? Ano, Puti? Tsaka si Mami Cutie. Asan sila? Kainin ko sila. Cutie. Ayan, nandun niya sa taguan niya. Itong dalawang to. Parang kahigising mo lang, Cutie. Antok pa? Ha? Mami Cutie? Jesus! Orange Boy. Halika na. Kain na sila. Yan, kumain na po sila. Ubusin nyo yan kasi mamaya pauulan na naman. Si Orange Boy. Nene lang, Beauty.